Nov qab nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, zoo sab lub sij hawm no kuv lug ntsib mej, lug ntsib mej tham lug nyob rua lub sij hawm no hab. Ces ntawm no kuv yuav tham txug ntawm Ntxawm Faaj hab Hli Thoj ob tug qhov teeb meem nkawd ob tug naj nub tuaj sib tshuav no na. Ces Ntxawm Faaj kuj tuaj teb hab tuaj has tas yuav xaa lossis yuav qha cov teeb meem no rua Ntxawm Hli tus tais laug lossis Hli tus nam laug no na. Ces Ntxawm Faaj kuj qha has tas lub sij hawm kws Hli ntsug Hli tus tais laug nyob mas nim ntsug Hli tus tais laug ua qhev nim ntxuav dlej, ntxuav ntxhua khaub dluag, ntxuav ntim, ua txhua txeev txhua yam, Hli tub tsi tau ib yam dlaab tsi li. Nim muab 100 txheeb nyaj rua Hli coj moog tom kiab moog yuav zaub noj tej lug txug los tseem nug tas puas tshuav hab puas xeem npaum twg. Hab ib qhov ntxiv has tas Hli moog ua zug rua ntxag npeeg zug es tub tsi yog moog ua zug, yog moog ntsug Moob tej txiv pw xwb no na. Ces Ntxawm kuj tuaj has ntau kawg nyob rua lub sij hawm no hab. Ces dhau qhov no moog no ces kuv yuav coj peb moog noog Ntxawm cov lug na, Ntxawm cov lug kws Ntxawm xaa moog rua Hli tus tais laug no na. Ces ib zaug no ob tug taab tom sib tshuav nyaav kawg nkaus li na cov phooj ywg cov nam cov txiv, es leej twg tuaj pum no ces ho ncu ntsoov tuaj paab saib hab tuaj theo dõi es mej txhaj li pum cov kws peb tso ntxiv na. Es dhau qhov no moog kuv coj peb moog saib na, moog tau na, moog saib Ntxawm qhov lug kws Ntxawm xaa moog rua Hli tus tais laug. Hnub no kuv yuav xaa ib cov lug no rau niam laus Toog na. Niam laus Toog, zoo phem los koj twb yog tus paub kuv lub sab hab, kuv has rau koj, qhov kws Hli tsiv moog ua zug, Hli tsi kaam nyob ntawm koj tsev, tsi kaam nrug koj ua num no ces Hli has li no rau kuv. Hli has tas koj ces phem caj phem tuag, yog tas Hli muaj chaw moog ces Hli twb tsi thwb ib tug nam laug zoo li koj. Hli has tas Hli nrug koj nyob mas Hli khwv caj khwv tuag, Hli nim ntxhua koj tej khaub dluag, Hli nim ua zaub ua mov nruab hnub hmo ntuj rau koj noj mas, koj zuaj ib xyoos ib xyoos mob mas loj tsheej ib ob puas cawj nyiaj tab mas koj twb tsi pub tuab txheeb rua Hli ho tuab txhais khau rua Hli. Koj muab 105 nyiaj pe rua Hli moog yuav nqaij tom kiab xwb ces tub taag lawm los lug txug ces koj nim noog zoj has tas seem npaum twg no ces koj yeej los twb tsi tiv tuab sab khau rua Hli. Hli khwv caj khwv tuag ua taag nrho koj tej dlaag tej num los koj twb tsi pub ib txheeb nyiaj rua Hli li, Hli tu sab nrho Hli li moog ua zug. No tab tag tag tsi yog Hli moog ua zug, Hli moog nrug Moob yawg pw ib xyoos taag no nrag plaub lub hlis dlag rua nrag Mizoo es Moob puj nrhav ntaus es Hli tsiv tsi los es Hli tsi muab los nyiaj es Hli tsiv tsi los Hli thov kuv xaa ob cawj nyiaj moog paab Hli. Kuv tsi paub es kuv li xaa los ob cawj moog paab Hli, Hli tas Hli nrug kuv ua num no kuv li xaa. Ces kuv xaa los ob cawj moog paab Hli lug ces nyuag no ces li tas yog Hli ntxag Moob yawg es Moob puj nrhav ntaus es Hli tsiv, es Hli li ntxhua kuv paab nyiaj es lug txug ces Hli hu Maiv rov qaab moog thov kom Moob muab es ob cawj rua Hli coj them kuv es Hli tsi kaam nrug kuv ua num tab Moob tsi kaam es Hli li tuaj nrug kuv ua los 17 nub num no na. Ces Hli tas Hli rhuav theem tab mas Hli tsi muaj chaw nyob lawm Hli lam uv, ho Hli nim khwv caj khwv tuag tsi taug. Koj mas nim noj zais ntshis tub tsi pub tuab txheeb nyiaj rua Hli, mas Hli nim nrug koj nyob ib xyoos mas Hli khwv caj khwv tuag ua koj tej qaav tej num taag nrho los koj tub tsi tiv ib dlaim nyiaj rua Hli. Koj lawv tej ua nyiaj los koj tub tsi pub rua Hli noj no na. Cov lug no ces Hli wb nyob tom mej lub tog tsev ob zaaj muaj nyij ko ces Hli has hlo, ho wb nyob peg kuv tsev ces Hli has quaj ntsuav rua kuv na. Ces kuv has tas nam laus Toog twb zoo zoo hab, yug lug dlai puab xwb ces puab tej yawg ua nom ua yov hab ces yug tsi xob tes has lug ntau ntau. Ces kuv tsi pub Hli has los taum li na. Ces Hli has taag nrho tas Hli tu sab tshaaj plawg rua koj, koj nim zuaj ib xyoos ib xyoos mob los koj nim tsi pub tuab txheeb nyiaj rua Hli ho muab ib nyuag 105 nyiaj tej Hli moog yaum tom kiab xwb los koj nim noog saib taag los tshuav. Es Hli nim tsi pum qaab los ib dlaim nyiaj twg moog yuav ib yaam dlaab tsi, ib cev khaub dluag Hli tub tsi muaj naav no na. Thaum kws kuv moog yuav ob lub thoov dlub dlub tab luv luv es Hli naav naav ntawm ko, txua Hli wb ko ces Hli has li ntawd. Hli tas Hli lug nrug koj nyob npaum li ko es koj tub tsi tau pub tuab txheeb nyiaj rua Hli, muab tuab 105 tej Hli moog yuav nqaij tom kiab xwb los noog saib taag los tshuav xwb. Es nim tub tsi tiv nyiaj rua Hli ho koj tej qaav tej num koj tej khaub dluag txhua yaam los yog Hli ntxhua taag nrho Hli khwv caj khwv tuag. Es Hli li tsiv moog nrug Moob yawg nyob no Hli has li ntawd rua kuv. Ho muab tus puj xaa es Hli hab ob tug cov eem sib pw ua ke tuaj rua kuv, kuv muab xaa taag rua koj tab kuv muab xaa rua Hli hab rua koj tib si. Zaum no Hli ntshai es Hli ua ceev tag kawg kom kuv muab xuav, kuv li muab xuav taag tom koj, kuv li tsi tseg koj saib xwb. Ces kuv has rua koj tias Hli rhuav koj tshaaj plawg rua kuv li os. Es hnub no Hli tsawm kuv phem lawm no dlag kuv has rua koj tas Hli lam rov qaab lug zuv koj xwb. Yeej yog ib yaam koj has rua kuv kawg, koj tsawm taag los koj hlub mas tab sis mas nwg rhuav koj theem nwg li moog nrug Moob tej yawg nyob ib xyoos nrag Mizoo taag no no mog. Es hnub no nws txawm kuv khib los koj dlai na. Ib qho ntxiv los kuv twb yog saib nws pluag nws txom nyem, kuv qha caj qha tug nws ua lag luam, qha rau koj ua niam laus pum ntsoov na. Koj tsis muaj cob muaj chim rau kuv tab sis koj ib txwm ua zoo rau kuv, kuv ua zoo rau koj. Kuv hais rau koj niam laus Toog tias nws rhuav koj tshaj plaws rau kuv na. Thaum uas koj hais tias kom kuv hais nws es nws txhob tes ua dlog dlig tsam Hmoob tej puj tuaj ntaus meb lub tsev ces ua rau meb puag koob puag npe, txiv laus neeb puab ua koob xwm ces nyuaj sab no. Kuv hais rau nws, nws hais li rau kuv ne. Nws hais tias yog nws muaj chaw mus ces nws twb hab nws tej nyab tej nug nyiam ces nws twb tsis thwj tuaj nrog meb nyob li. Tab sis nws tej nyab tej nug tsis hlub tsis nyiam nws es nws li tuaj nrog koj nyob los nws nim khwv caj khwv tug mas koj muab twb puas tsib nyiaj tiag los koj nim noog zoj ib taag los tshuav xwb, mas ib tiv nqaij koj twb taag puas peb puas plaub lawm los koj nim noog zoj seb puas tshuav. Ib sab khau los nws twb tsis los rau, nws los rhuav caj rhuav tug koj rau kuv a, tab sis kuv tsis ntxeev xaiv li nws, kuv twb tsis hais rau koj li os. Ho hais rau nws los koj hais ib zaug rau kuv los kuv twb tsis hais ntau rau nws li os. Phem li koj kuv yeej paub mas es kuv twb tsis hais li os. Ho cov nws tsawm koj rau kuv ces yog nws tsawm ntau tshaj plaws, hnub no kuv muab xa tuaj rau koj na, qha rau koj paub tias nws ces nws yog ua nab tum koj ib hnub mog. Meb yog viv ncaus tsis ua cas tab sis nws rhuav koj rau kuv. Npaum li no na, tub nkeeg khwv es muab ib nyuag puas tsib nyiaj rau los haj tseem es xav noj nws tej nyiaj tseem tsawv koj na, es nws tias nws tsis tau noj kuv tej nyiaj. Kuv xa ob caug dlaag moog paab es nws li lug dlhau muab li tsis muab nws ntaus tuag na me ntxuag, hnub no nws tsawm kuv khib los koj dlaag. Kuv hais rau koj, nws rhuav koj tshaj plaws rau kuv. Nws koj zuaj ib xyoos ib xyoos mob mas koj los 200 300 caug nyiaj tab koj twb tsis pub tuab txhais khau rau nws no na. Nws tej luag ces nws has kiag rau kuv ntawm mej tog tsev kws ob zaaj pob zeb tom wb ua tib taub li. Es saib nws puas kaav tsaa tes tuag rau thaj chaw ntawd tas nws has li hov rau kuv. Thaum kws nws coj hlo cov Moob lug pw rau hauv koj lub tsev los nws has tas nws tsim txaj no na, nws coj hlo Moob lug pw rau nws tseem muab kiam kuv na. Thaum koj twb yog nws coj nws nim yuav hlo nqaij los mov, kuv tsis paub nws yuav tsis yuav tab kuv lug txug nws nim yuav nqaij yuav mov rau kuv lug ntawm ko rau peb noj xwb. Nws nim tsawm tas kuv nim tuaj noj mej zaub mej mov, nws nim tsawm tas kuv tsis tsim txaj kuv mob pim mob quav. Ntuj, nws coj hlo Moob lug tsoob rau hauv meb lub tsev, ka vi da kuaj tau dlu lug meb twb pum tas zoo los phem os. Ho Moob muab tsoob peg tsev dlej nim qha kuv dlu lug mog, tab kuv has lub paaj rau koj kuv has tias, nws tias muab Moob ua ib zeg no tab qhov tiag tiag twb sib tsoob taag peg huv no mog, nws twb qha kuv dlu lug. Wb pw ua ke ces tsuam cig nreeg rau nws xwb ces nws yeej qha kuv, dlaab tsi nws qha kuv tag taag li os. Kuv has rau koj tias nws tsim txaj tsis txwm, hnub no nws rhuav kuv phem los koj, kuv hais cov lug rau koj, kuv vaam tas koj yuav pum, tsis yog kuv lam dlaag, kuv zoo kuv phem los koj yeej paub tas kuv tsis yog neeg zeg plaub ua ntej. Es qhov ko nws rhuav kuv ua ciav tuag, nws muab kuv tsim txom li no, yaam saib tsis taus kuv, qha nws txawj ntse, hlub nws taam li kuv xyaa, nws saib tsis taus kuv na. Nws rhuav koj phem npaum li cas rau kuv, hnub no nws kawg kiv nws rov lug dlai koj tab sis tiag tiag mas nws rhuav koj rau kuv mas ntuj, koj zuaj zuaj kuv tej mob, kuv nrug koj ua ke kuv saib koj ces koj yeej tsis ua rau nws tab nws ua rau koj mas nws nim zais sab tod, has rau kuv pob ntseg tab kuv twb tsis taug xaiv rau koj li os. Ho koj hais los kuv twb tsis taug xaiv rau nws os. Tsuas yog wb mus pem tsev kuv has ob peb lus qhov kws koj tias nws xob ua dlog dlig tsam ces luag tej puj tuaj muab ntaus huv meb tsev tej ces txiv laug neeb puab ua koob xwm ces puag koob puag npe. Kuv has ob peb lus no rau nws xwb nws nim zaag kuv tu sab ntshai, kuv rau rau sab nrug koj khwv xwb kuv tsis rov mus dlai puab lawm. Nws nim has caj has tuag li no rau kuv ne. Es kuv xa cov lus rau koj noog, muaj tseeb thiab tsis muaj los koj yeej paub koj lub siab lawm tias koj tus niam hluas ko zoo li cas niam laus Toog. Qhab nab es nws mus tsoob Moob tej txiv mus nrug Moob pw plaub tsib lub hlis nram npeeg zoo es koj hu maiv muag pus Moob qhov ncauj dlu lug twb tsis pub Moob nrug koj tham no, twb tsis pub Moob has lus li tsam koj paub na. Tab sis kuv ces kuv los paub ntsoov os. Nws rhuav kuv lawm ces kuv rhuav nws tiag. Tsis yog kuv rhuav nws yeej ua muaj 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 li os.